Danki. Danki Layo. Um, nos di Fundacion Rif, en berdad, um, nos ta hopi contento cu awe un bia mas nos por desvela tambe hunto cu Layo cu ta e e mente di e proyecto aki, e caranan tras di fachada. Pasobra e cas tin su historia, E monumento tin su historia arkitektonico, pero e hende cu a biba den ta mucho mas importante. Enton den e caso aki, un lugar cu tabata un dok. Ora mi para akinan awor aki anto mira e haf aki, Sint Anna Bay, mi ta mir'é cu nostalgia, un un haf cu ta suppose di tin un cantidad di barco ta drenta sali, paso su sistema, su Su manera di ta, e profundidad y tur locual cu e ta nifica, e ta supos di genera practicamente tur placa cu nos no mester ta bezig cu niun coho, cu ni caha, niun de cone awor aki. Pero, Shona wak si nos haci uso di locual cu nos tin, e hendenan aki tabata tin luganan strategico akinan. Si bo wak dilanti nos akinan na seri otro banda einan tabata tin Plezierhuis kaminda Bolivar a studia kada paso ku e por a dal den hinter Sentro Amerika i Sur Amerika. E karta magna di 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 Hamaika. Kosnan ku el a studia, pensa, traha riba dje akinan na Kòrsou mirando e haf aki. E e lokual ku Layo a bisa, Ami ta kere firmemente ku nos por hasi bon uso di protokolnan komersial ku e paisnan aki, pasobra nos tin hendenan ku a hasi kosnan inolvidabel pa e paisnan aki den Sur Amerika. Sin mas awe meinta merdia mi ke yama danki pasobra mi ta bisa algu asina aki ta un kos ku nos no por laga pasa bai. E ta un persona, Brion tabata un persona ku a nifiká ekstremadamente hopi pa e pais aki, muri na un edat sumamente yòn. I un kos mas inkreibel, e tabata stima Kòrsou asina tantu komo su pais natal, ku el a bisa, Bosan hiba mi pa dera mi restunan na Kòrsou. Pero despues di tempu bo ta mira, trouwens nos a haña un plakat einan ku Bolívar a skibi, ta bon pa bosan saka su potrèt, den e kushina aki ku un frishider su tra su dilanti. Ke mende ku no ta dun'é ni e balor kaminda Bolívar ta duna e hòmber aki splika kiko Bolí kiko Brion a nifiká pa Amérika praktikamente, pa Gran Colombia. Si nos realmente bo ta wak ku un hòmber asina ki a bin te Kòrsou bin bin muri pa dera kinan, nos no a hasi ni kaso di esei. E lugá tabata yen infrou tur shushi. Ta un presidente venezolano a disidí no e no por keda asina ki nos tin keda den Panteon Nashonal. Awor aki Piar tambe ta den Panteon. Pero nos mes no ta duna balor, lamentablemente. Pero no, na mi sigui, nos ta kontentu ku esaki. Masha danki shonnan. Aprecio pa e ban bisa cooperacion di Monumentenzorg y Maritiem Museum. Mi kier a regala un buki di Brion, skibi dor di nos historiador local crioyo Rudy Riedel na Monumentenzorg y Maritiem Museum. E buki yama E otro cara di Brion. Ta den bo ta lesa berdad ban bisa den detaye ki Brion a nifica. Anto ta bon bisa tambe mesora no solamente pa Gran Colombia. Brion tabata comandante di ban bisa Fort Beekenburg. E ta hende, nos tur sa, ka bringa kontra inglesnan na Cabrita Berg, pero tambe e ta hende ka kibra blokada na Sint Joris, pa ora purba di, ban bisa, kaba ku nos nan laga nan muri hamber, el a sòru nan rumpe pa nan drenta, etsetera. Hopi hende no sa esei, bo ta tende kada bes ki brioso pa Kòrsou. Atrobe, Minister bisa mi ta e importansia di historia. Ya, hopi kos, mi no ke papia largu, pero hopi kos ta pasa nos forbei dor di ignoransia. Nos no sa. E pastor a bisa bo den misa web, bo ta google bo ta sa. Mi ta kere mas na kisa. Pero Brion, aparte di su balor pa Gran Colombia, tabata importantisimo, na primer lugar pa Kòrsou. Ya, huntu ku Piar tambe. Ya, nos a selebrá e aña aki Dia de la Victoria. Ya, kaminda ta gewoon a konmemorá kon Piar ku Brion, huntu ku 1500 yu Kòrsou, a para 1500 ingles. Ya, ke mende ta kosnan ku nos sa. E buki mi ta duna boso aki ratu. Anto mi ta spera bo sta den bon lugá, les'é tambe pa nos sigui na Roma. Mi ta spera di mira tambe un dia tòg, mi ta spera mira un kuarto chikito aki den nan ku kosnan di Brion so, ya. Di masha kos di yega sobre pero ta bon pa nos tin algu pa nos kaminda bo ta enfatisá ei den. Meskos ku Anne Frank Huis su dokumentonan lokual tin di dje aki den pa hende drenta mira. Danki.